Congress APHLC chingrumpet pensi nelitum pherangke amei abangke nangchobha ponlo. Kenangsotnei alam, penap tarik 25 lo, laso chiklo Diphu Govt Boys Field pen Langhin Jaipong an nelitum road show kedoji, bike rally, bike tu tirela dak auto adoji, car adoji. Si permission hai ta nelitum en-etlo. Lasi non Karbi Anglong arat nangkejuri nangtum labangso platform pen, lahelo penap lake khei longri kapejokji aphan, khei longri kaike lake thir thibi aphan labangso a-rally nelitum pidunpo. Lasi longri chinghon, khei chinghon akorte ingjir do-an, Congress along kedo akorte ingjir do-an, BJP along kedo akorte ingjir do-an, lapen ke APHLC along kedo akorte ingjir do-an, jat aso along kedo akorte ingjir do-an sitame, nangtum methang methang akhei aphan chematha pen, methang methang along chematha pen, penap abangke labangso a-rally along nangdunvek nangji pusi nangtum chunri. Ilitum chinilo, ningkan 10 sose BJP sorkar nanghonlo pulote Karbi Anglong ke keduk akhim si itum pulo. Pini Karbi atum jot-et aphan kechui aphan kesung lo. Itum chini, kopan itum chethan nanglang. BJP aphan sorkar pangni komat atum lo, rat atum. Rat atum sorkar kapangni kopi aphan lo. Number 1, Karbi Anglong arat ke autonomous state aphan, Article 244 aphan. Lapen ke sakuri kelongji aphan, contract akam kelongji aphan, longri longpat kecherai komji aphansi BJP aphan rat atum kepehai. Seta pini autonomous state alar ke pini ke Orunodoi si rat aphan pidun long. Sakuri alar ke pini ke BJP atum kipi thek ke la Orunodoi 1250 taka chot. Pini ke contract akam kipiji alar ke BJP atum la Orunodoi 1250 taka chot. Labangso asoni pen ajoksi Karbi Anglong arat aphan ke kemanghu BJP sorkar. Lake kechokche thektik alam lo. Athema amonit neli ningjelo, BJP aphan vote kipi ke la Orunodoi kelongji aphan vote kipi ke. Ta pini ke BJP atum ke la Orunodoi helo kemenei asakuri lo pusi rat aphan ke kemanghu. Laso asorkar aphan itum Karbi Anglong pen terekvek nangji. Karbi Anglong chot kali, Assam angkangpi pensi terekvek nangji. Lasi nelitum non ke BJP aphan keperemji aphan, Congress aphan APHLC nelitum chedon sar pen kachongvai pon. Dak Diphu LAC along kachongvai pon a-candidate Sir J.I. Kathar, alangli IAS retired officer, alangli thekser abang, rat aphan kanghon thek abang, lapen kehaidetlo pu alangli kam keklemvekji abang, lapen ke rat akemang kapechunji abang, alangliphan nelitum penap rally damji. Labangso rally ke lake isi ning karong a-rally, lapen Karbi Anglong isi monsam kevanji a-rally. Lasi monsam aning kedo a-Karbi atum, Hemprek aning kedo a-Karbi atum, sakuri nangvekji pu a-Karbi atum, contract akam nangvekji pu atum, keduk pen kechepajokji a-Karbi atum an dobang pen nangpo pusi, nanglitum channel hoi pen nelitum channel lahelo. Pen neli alam nelitum pilang seta, padusi alam, nelitum thal alam ke lahelo. Penap abangke jat asai le tu seta nangtum vangvek nangji pusi nangchunri, lapen komatne jongsi jangthu kopine dorde rem do pulote, nelitum an pen kipi ponji aphan bor-i pon. Lapen apor abang lahelo, baji 10 pensi, baji nelitum, si baji 10 pen, baji 10 aphrang nangtum pele nangpo. Lahelo. Si non neli dak kalang ke, alangli masih neli la microphone.